no, Tommaso. Tommaso. Alberto! No go idea, quando che, intanto lu l'à dita che se fa sentir anca i cognini. Fa rumor, fa festa, mama mia, la sera. Pace e bene, bravo. Va ben. Ciao, saluto a Franco. Ciao, ciao. Oh, va. 500? Ah, no. E compagna prima. vedi qua, è bello. Questa mo è bela. Vedi, eh? Qua vedi là. 850 cc, ma che bela. Guarda che bela. Ma tira via, eh? Oh, va! Veramente bela. Stamo. Ora è mini. Adio. Questa sì. Sì, la sì, insoma. Oh! Va, va, va. Carrozzeria ora, carrozzeria ora. Oh! Qua è una tornata. Se quello arriva su, deve fare. Ma no, va, va! Corsi, corsi. Questa. Sì.